Qué hermoso, bro. Mirás.
7:15, no sé. Llega hasta Mancha por lo menos. Sí. Así de última noche en la Mancha y vemos una Mancha como estamos. No, Ahí si sí. queremos tranquilo, 40, 50, nos vemos. Igual a qué hora vamos a llegar a Cafayate, a las 10 de la noche, tampoco es tan tarde. Claro. No, una vez que pasemos el infierno ya estamos. Pues dice, Yo digo que le metamos. Y pasamos el información porque amigo, amigo. ¿cómo estamos? Quiero. Así tú, así tú. Eso, ya.
se gasta Guido. Mierito lindo está. ¿Cómo tienes prendido ese cosa? Se apagó. ¿Nunca lo prendió? No. Prendelo. El botón grande. Más de atrás, ese. Pregunta vos que sos turista. No sé. ¿Qué tal? Tremendo. ¿Cómo estamos? No, espectacular. Mira el hotelito como pilado. ¿Y? Auspiciado por Weibur. Por Weibur Beer. No pasa nada. Weibur auspicia, ¿verdad? Sí, estoy con la adrenalina full todavía. De anoche. Impresionante. Tengo las nubes, toda la cornisa. De la noche al día en horas. Era de noche y después salió el sol. Una locura. Qué locura, qué flash. Qué hoja de fruta. Para que hablando de flash, tengo que buscar la luz de mi cámara. Encima en horario. Ah, qué alegre, hermano. La única, la verdadera. Gracias, Emma. Aquí te va a agradecer, Emma, querido, te agradecemos. La verdad que tanto a Guido como a mí nos dejó la moto pipí cucú, hermano. Sí, señor. Saludos. Escucha, fíjate el paso en nafta de vez en cuando. Saludos, como aquí, Fran. ¿Y cómo estamos? Ah, mira. Es nuestra ley. ¿Qué, mira? Qué hotelito. Gracias, Weibur. Gracias, Weibur. Gracias. Tenemos toda la movida. Airecito. Aire. El Diego. No sé si es un Diego. ¿Ah? No, pero sacamos una foto linda. Aquí está por llover. Bueno, estamos aquí en la plaza de Cafayate. La verdad que es una belleza. Un placer viajar con esta gente que le pone mucha onda. ¿Ah? Tremendo lugar. Bueno, que quiere salir en el canal. Salir más seguido en los videos, ahora que estoy hablando, estoy más desinhibido. Bueno, pida permiso usted y va a salir en los videos. Viaje más seguido con nosotros. Claro. Arena tapa mi huella, para que en las vendimias mi vida yo vuelva a verla. Para que en las vendimias mi vida yo vuelva a verla. Haciendo magia, Rey. ¡No me quemes! Bueno, propaganda esa cerveza. Claro. Juan, mandale un saludo a la gente de Santiago. Saludos, Santiago. Juan de Cafayate. Donde quiera que vaya la mala suerte se arrima. Para mí no hay rosas, para mí todo es espina. ¿Para qué decir que sí si el sonco y dice que no? ¿Para qué pedirle al río el agua que pasó? A Tata yo le pido que baje hasta Salavina, que me indique cuál es el sendero de mi vida. La noche yo he pasado buscando esta chacarera. ¿Cuántas noches pasan? Ustedes viajan a un nivel muy impresionante. ¿Ah? Es un nivel. Otro nivel. Mira el gato que tiene el restaurante, hermano. Mira. No, tomate un vino cuando te decía. Compi, mira. Mira el gatito. El level. Mira. No hay gato negro, choco, es un gato de level. Después de varias empas, eso únicamente aquí en Salta, ¿no? Picante. Temporada de calabresa.
Muy bueno. Calabresa y la Roquefort también, tremendo. Opro para video. ¿Qué estamos por comer, amigo? Helado de vino, hermano. Primera vez en mi vida que voy a probar eso. Tremendo. Para Santi que lo mira por TV. Felicidades a la gente